Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 498. Aji laga pavitra kitab puribole tu Ginti khan, chapters 31 and 32. Ginti khan chapter 31. Midia jati khan logote pabitra lorai. Aru utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, Midian jati khan pura Israel laga bacha khan laga budla lobi. Itu piche apuni ki nijor manu khan osor te joma kuribo. Aru Moses utu manu khan logote kotha kurise, koise, Apuni khan kunba lorai nimite tiyari hobi, aru tai khan ke Midian jati khan logote lorai kuribole jabo dibi. Aru utu Malik nimite Midian pura budla lobi. Sob jati pura 1000, Israel laga sob jati khan pura apuni khan lorai te pathabo. Titia Israel laga hazar khan ke dise. Sob jati pura 1000 lorai nimite tiyari hua paru hazar. Aru Moses tai khan ke lorai nimite pathaise, sob jati pura 1000. Tai khan ke aru pujari Eleazar laga chukura Phinehas ke lorai te pabitra saman khan logote aru tai hat te bachabole bacha khan. Aru tai khan Midian jati khan logote lorai kurise, jinika utu Malik Moses ke koise, aru tai khan sob mota khan ke morai dise. Aru tai khan Midian laga raja khan ke morai dise, tai khan logote jun khan ke moraise, nam pura Evi, aru Rekem, aru Zur, aru Hur, aru Reba, Midian laga panchta raja khan. Beor laga chukura Balaam ke bi tai khan dao pura moraise. Aru Israel laga bacha khan Midian laga sob maiki khan ke bandi kene luise, aru tai khan laga bacha khan ke, aru tai khan laga sob palia janwar khan ke lorai pura luise. Aru tai khan laga sob janwar khan, aru tai khan laga sob saman khan. Aru tai khan julai dise tai khan laga sob town khan, ji jaga te tai khan thakise. Aru tai khan laga sob sundur ucha ghor khan jui pura. Aru tai khan luise sob lorai laga saman, aru sob khabole saman, duita bi manu laga aru janwar laga, janwar khan laga. Aru tai khan anise utu thuria khan ke aru khabole saman aru lorai te bachia saman Moses osor te aru pujari Eleazar osor te aru Israel laga bacha khan laga mondoli osor te Moab laga bahar nathakia jaga laga camp te, ji Jordan kinar te Jericho osor te ase. Sipoi khan wapas ahise. Aru Moses aru pujari Eleazar aru mondoli laga sob neta khan ulai kene tai khan ke camp bahar te log kuribo jaise. Aru Moses sipoi khan laga sahab khan opor te khong hoise. Hazar khan laga captain khan opor te, aru so khan laga captain khan opor te, jun khan lorai pura ahise. Aru Moses tai khan ke koise, tai sob maiki khan ke jinda rakhise. Sabi, itu khan Israel laga bacha khan ke kuribo dise, Balaam laga kotha pura. Utu Malik osor te galti kuribole Beor kotha te, aru tate utu Malik laga mondoli majo te ekta bimar hoise. Itu nimite etia bacha khan majo te sob mota ke morabi, aru sob maiki ke morabi, jun mota jani ase tai logote khumai kene. Hoile bi sob maiki bacha khan jun ekta mota bi jania nai, tai logote khumai kene nijor nimite jinda rakhibi. Aru apuni khan 7 din camp bahar te thakibi. Jun bi kunba manu ke moraise, aru jun bi kunba morai ke chuise, duita ke bi niche ke aru dhuri kene ania ke pobitro kuribi tisra din te, aru 7 din laga din te. Aru pobitro kuribi nijor sob kapur aru sob chis chamra khan pura banaise, aru chakuli laga chuli laga kam khan aru sob saman je khuri pura banaise. Aru pujari Eleazar lorai laga manu khan ke koise, jun khan lorai te jaise, etu ase utu niyom laga kotha ji utu Malik Moses ke koise. Khali sona aru chandi, pitol, loha, tina aru kala pathor, sob ji jui pora bachibo, apuni khan jui pora par hobo dibo, aru etu niyom pora sapha hobo. Enika hoile bi, etu ke alag kuria pani pora pobitro kuribo, aru sob ji jui pora par nahobo, apuni khan pani pora par hobo dibo lage. Aru apuni khan 7 din laga din te nije kapur khan dhulabo, aru apuni khan niyom pora sapha hobo, aru piche apuni khan camp bhitor te ahibo. Lot laga bhag. Aru utu Malik Moses logote kotha kurise, koise, lorai pora ania saman ginti kuribi, duita bi manu laga aru janwar laga, apuni aru pujari Eleazar aru mondoli laga asol baba khan. Aru utu saman khan ke duita bhag kuribi. Tai khan majote jun khan nije lorai kurise, jun khan lorai te jaise, aru pura mondoli majote. Aru ekta bhag rakhibi lorai laga manu khan laga malik nimite, jun khan lorai te jaise. 500 laga ekta atma, duita bi manu khan, aru guru khan, aru gadha khan, aru bera khan. Etu tai khan naam te lobi, aru etu pujari Eleazar ke dibi, utu Malik osor te phu kuri kene dibole. Aru Israel laga bacha khan laga bhag, apuni 50 bhitor te ekta lobi, manu khan laga, guru khan laga, gadha khan laga, aru palia janwar khan laga, sob kisim janwar khan laga, aru etu khan Levi jati khan ke dibi, jun khan utu Malik laga pobitro triple ghor ke sa loa kure. Aru Moses aru pujari Eleazar enaka kurise, jinika utu Malik Moses ke koise. Aru utu Lot laga saman, bachi kena thakia lorai laga saman pora, ji lorai laga manu khan loise, asile 677,500 bhera, aru din bar bis aru 12,000 guru khan, aru din bar bis aru 1,000 gadha khan, aru 32,000 pura manu khan, maiki khan, jun khan kunba manu ke jania nai, tai khan logote khumai kene. Aru utu adha tai khan nimite asile, jun khan lorai te jaise. Ginti asile 377,500 bhera khan. Aru utu Malik nimite bhera laga bhag asile 600 aru din bar bis aru 15. Aru guru khan asile 36,000. Ji bhitor te utu Malik laga bhag asile din bar bis aru 12. Aru gadha khan asile 30,500. Ji bhitor te utu Malik laga bhag asile din bar bis aru ek. Aru manu khan asile 16,000. Ji bhitor te utu Malik laga bhag asile 32ta manu. Aru Moses utu bhag dise, ji utu Malik nimite phu kuri kene dia laga ase, pujari Eleazar ke, jinika utu Malik Moses ke koise. Aru Israel laga bacha khan laga adha, ji Moses lorai kuria manu khan pura bhag kurise. Itya utu adha ji mondoli laga bhag ase, asile 377,500 bhera, aru 36,000 guru khan, aru 30,500 gadha khan, aru 16,000 manu khan. Matlab, Israel laga bacha khan laga adha, Moses 50 bhag laga ekta luise, duita bi manu laga aru janwar laga. Aru etu khan Levi jati khan ke dise, jun khan utu Malik laga pobitro triple ghor te kam kure, jinika utu Malik Moses ke koise. Aru sahab khan, jun khan sipoi khan te hazar khan opor te ase, hazar khan laga captain khan, aru so khan laga captain khan, Moses osor te ahise. Aru tai khan Moses ke koise, apuni laga nokor khan lorai laga manu khan ke ginti kurise, jun khan ami khan niche ase, aro tate ekta manu bi ami khan pura komti hua nai. Etu nimite ami khan utu malik osor te ekta saman dibole anise, ji sob manu paise, dami sona khan, mala khan, aro churi khan, anguti khan, kan phul khan, aro pathor khan. Utu malik osor te ami khan laga atma nimite pap tirabole. Aro Moses aro pujari Eleazar takhan pura utu sona luise, matlab sob kam kuria dami pathor khan. Aro taikhan utu malik osor te dia sob sona khan hazar khan laga captain khan laga, aro so khan laga captain khan laga asile 16,750 shekel. Kele koile lorai laga manu khan lorai pura luisile, sob manu nijor nimite. Aro Moses aro pujari Eleazar hazar khan laga aro so khan laga captain khan pura utu sona luise aro etu mondoli laga pobitro triple ghor te anise, aro Israel laga bacha khan ke mon di kuribole utu malik age rakhise. Ginti khan chapter 32. Jordan laga purab phine thakia jati khan. Etia Reuben laga bacha khan aro Gad laga bacha khan laga bisi palia janwar ase. Aro jetia tai khan dikhise Jazer jaga aro Gilead jaga, tate sabi, utu jaga ekta janwar laga jaga ase. Gad laga bacha khan aro Reuben laga bacha khan ahise aro Moses logote kotha kurise aro pujari Eleazar logote aro mondoli laga neta khan logote koise, Ataroth aro Dibon aro Jazer aro Nimrah aro Heshbon aro Elealeh aro Shebam aro Nebo aro Beon. Matlab, utu jaga ji utu malik Israel laga mondoli age marise, palia janwar laga ekta jaga ase, aro apuni laga nokor khan laga palia janwar ase. Ji nimite tai khan koise, ami khan apuni osor te morom paise koile, etu jaga ami khan ke pabole dibi, aro ami khan ke Jordan par kuri kine na anibi. Aro Moses Gad laga bacha khan ke aro Reuben laga bacha khan ke koise, apuni khan laga bhai kokai khan lorai te jabo, aro apuni khan yate buhi thakibo? Aro ki nimite apuni khan Israel laga bacha khan laga mon chutu kuri di ase? Par kuri kena utu jaga te jabole ji jaga utu malik tai khan ke dise, enika apuni khan laga baba khan kurisile, jetia ami tai khan ke Kadesh Barnea pura etu jaga sabole pataisile. Kile koile, jetia tai khan uthi kene Eshkol laga bahar niche jaise, aro utu jaga saise, tai khan Israel laga bacha khan laga mon chutu kuri dise. Tetia tai khan utu jaga te najabo, ji jaga utu malik tai khan ke dise. Aro thik utu homoi te utu malik laga khong uthise, aro tai kosom khaise, koise, ji hoile bi utu ekta manu bi jun Egypt pura uthi kene ulai ahise, 20 sal pura aro etu opor te utu jaga na dikhibo, ji jaga nimite ami kosom khaisile Abraham osor te, Isaac osor te, aro Jacob osor te. Kile koile tai khan ami ke ekdom manya nai. Khali Kenaz jati, Jephunneh laga chokora Caleb chari kene, aro Nun laga chokora Joshua. Kile koile tai khan ami ke ekdom manise. Aro utu malik laga khong Israel opor te julise, aro tai tai khan ke suka jungle te 40 sal tok birabo dise. Jiman tok utu pura khandan, jun khan utu malik osor te bia kam kurise, khotom hoise. Aro sabi, apuni khan nijor baba khan laga putuli te uthise, ekta bisi papi manu khan pura bhorta Israel phine utu malik laga bia khong aro bi bisi kuribole. Kile koile apuni khan tai pura khurise koile, tai etia bi tai khan ke aro bi suka jungle te chari dibo. Aro apuni khan etu sob manu khan ke khotom kuri dibo. Aru tai khan tai osor te ahise aru koise, "Ami khan yate ami khan laga janwar rakhia jaga khan banabo, aru ami khan laga bacha khan nimite town khan. Hoilebi ami khan niche tiyari hui kene Israel laga bacha khan age jabo. Ami khan tai khan ke tai khan laga jaga te ania tok. Aru utu jaga te thakia manu khan nimite ami khan laga bacha khan bera thakia town khan te thakibo. Ami khan niche ghor te wapas nahibo. Israel la bacha khan pura sob manu niche jaga napa tok. Kile koile ami khan tai khan logote Jordan laga utu phini na jaga nalobo. Nohoile agi phini. Kile koile ami khan laga jaga ami khan nimite itu phini Jordan laga pura phini ase." Aru Moses tai khan ke koise, "Apuni khan enika kurise koile, apuni khan utu Malik age tiyari hui kene lurai te jaise koile, aru apuni khan sob tiyari hui kene utu Malik age Jordan par kuri kene jaile, tai nijor dushman khan ke tai age pora khitai dia tok. Aru utu jaga utu Malik age mani loise koile, itu piche apuni khan wapas ahibi, aru utu Malik age galti nathakia hobi, aru Israel age, aru itu jaga utu Malik age apuni khan laga jaga hobo. Hoilebi apuni khan enika kuria nai koile, sabi, apuni khan utu Malik age pap kurise. Aru jani thakibi, apuni khan laga pap apuni khan ke bisari kene ulabo. Banabi, apuni khan town khan niche bacha khan nimite aru niche bhera khan nimite ghor khan. Aru utu kuribi je apuni khan laga muk pura ulaise. Aru Gad laga bacha khan aru Reuben laga bacha khan Moses logote kotha kurise, koise, "Apuni laga nokor khan enika kuribo jenika ami laga malik koise. Ami khan laga bacha khan, ami khan laga maiki khan, ami khan laga bhera chakuli khan, aru ami khan laga palia janwar khan tate Gilead laga town khan te thakibo. Hoilebi apuni laga nokor khan par hobo, sob manu lorai nimite tiyari hoi kene, utu Malik age lorai te jabole, jenika ami laga malik koise." Itu pura tai khan nimite Moses pujari Eleazar ke janaise, aru Nun laga chokora Joshua ke, aru Israel la bacha khan laga jati baba khan laga asol ke. Aru Moses tai khan ke koise, "Gad laga bacha khan aru Reuben laga bacha khan, apuni khan logote Jordan par kurise koile, sob manu lorai nimite tiyari hoi kene, utu Malik age aru utu jaga apuni khan age harise koile, titia apuni khan tai khan ke thakibo nimite Gilead jaga dibi. Hoilebi tai khan apuni khan logote tiyari hoi kene par hua nai koile, tai khan apuni khan logote Canaan jaga te jaga khan pabo." Aru Gad laga bacha khan aru Reuben laga bacha khan jawab dise, koise, "Jenika utu Malik apuni laga nokor khan ke koise, enika ami khan kuribo. Ami khan utu Malik age tiyari hoi kene Canaan jaga nimite par hobo. Titia Jordan laga itu phine thakia ami khan laga jaga ami khan pabo." Aru Moses tai khan ke dise, matlab, Gad laga bacha khan ke, aru Reuben laga bacha khan ke, aru Joseph laga chokora Manasseh laga adha jati ke, Amorite jati khan laga raja Sihon laga desh, aru Bashan laga raja Og laga desh. Utu jaga samundar kinar laga utu town khan, matlab, gol kuri kena thakia utu desh laga town khan. Aru Gad laga bacha khan banaise Dibon, aru Ataroth, aru Aroer, aru Atroth Shophan, aru Jazer, aru Jogbehah, aru Beth Nimrah, aru Beth Haran, bera thakia town khan, aru bera khan nimite ghor khan. Aru Reuben laga bacha khan banaise Heshbon, aru Elealeh, aru Kirjathaim, aru Nebo, aru Baal Meon, itu khan laga nam khan bodoli kurise. Aru Sibmah, aru dusra nam khan dise utu town khan nimite je tai khan banaise. Aru Manasseh laga chokora Makir laga bacha khan Gilead te jaise, aru itu loise. Aru utu Amorite jati khan ke khitai dise, jun khan tate asile. Aru Moses Manasseh laga chokora Makir ke Gilead dise, aru tai tate thakise. Manasseh laga chokora Jair te jaise, aru itu laga chotu town khan ke luise, aru itu khan ke Havoth Jair matise. Aru Noba jaise, aru Kenath luise, aru itu laga busti khan, aru itu ke Noba matise, nijor nam pura. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni luise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.